24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman, pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. merdia, bon comienso di siman, bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia. Aki na mes na Canal 90, unda bo ta haña tur bo noticianan di mas relevante na un solo lugar. Danki pa sintonisa nos y pa forma parti dje comunidad informativo aki. Corda bo por WhatsApp mi na 568 9000. Bo por follow nos riba Facebook page, Instagram page. Nos ta tambe riba nos live stream, riba nos Facebook page y YouTube page di Canal 90 FM y tambe riba cable canal 432, 432. Kier recorda bo cu bo carchi efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local, esta de Florin Card. Si bo sa con importante ta pa tin seguronan na ordo, un seguro di cas, un seguro di auto, Kòrda bo por pasa na New India Assurance ku nan ta kla pa asistí bo. Cuts and Curves ta habri te ku dies or di anochi ku paketenan pa tur kartera, variashon di mashin i lèsnan den grupo. I tambe si bo tin hamber i ta anhelá algu saludabel, bo por pasa na kualkier di e shete sukursalnan di Subway i buska bo sub awe mes. Asina mes si bo kier pasa tambe pa un otro opshon, pasa buska bo dushi kuminda saludabel na Garden Fresh. Ku ta keda den Nort, òf bo por upgrade bo siman ku Gigi To Go, su Garden Fresh Meal Plan, kuminda fresko entregá te na bo porta di kas òf ofisina. I pasa disfrutá di bo piská lokal fresko fresko na Anker Fish dilanti terminal di krusero. Lokal ta risibí 25% di deskuento riba ful e kuenta i si bo bisa e waiter ku bo skucha nos programa bo ta haña un pan batí hasá ku keshi grátis aserka. Habrí dia djesenor di mainta. te ku ochor di anochi. I tambe pa un bon kòfi fresko, bo mester di kòfi fresko geroost. Bo ta haña esaki na final di Kaya Grandi, ayanan na Coffee Break. Asina mes, pasa buska esun di bo na final di Kaya Grandi. I Aruba su Department Store, unda bo ta haña tur kos bou di un dak, for di elektronika pa kòrtina, esaki ta Lucky Store. Asina mes, Lucky Store ta unda bo ta haña tur loke bo ta buskando tantu pa bo mes komo pa bo famia. I ora bo subi kaya perkurá bo keda den komunikashon i link up ku Setar kreando konekshon. I si bo ta sinti ku e bista a kambia i e bril no ta sirbi mesun bon mas, pasa serka Optica Moderna unda ku tin bril pa tur hende I nan tin e únikonan na Aruba ku tin e servisio Vap Vap. Sa si bo sita awe mes einan na Óptica Moderna. Ami ta Jenny Rey Dirks i ata aki nos titularnan di awe 12 di mei 2025. E Prome Minister Mike Eman tabata ei na e renobanashon di sentro di siudat ke ta bisa ku ta un kompromiso pa kuida nos herensia kultural esta Ta e construccion e Spanten Bir cu tawata tin djabièrna ultimo. Y tambe Prome Minister Hulandes Dick Schoof a bishita ha su bishita oficial na Aruba. Tambe Minister di Salud Publico tabata na GKMB Cu tin un rol crucial den nos salud publico. Y segun parlamentario di Futuro, Rutlin Lindor, a kita 17 miyon di FCCA pa haci investigacion riba diferente area. Esaki y mucho mas nos tin awe tambe noticianan internacional, nos seccion positivismo. Asina keda cu nos, laga nos cuminsa cu nos prome noticia di awe djaluna. Gobierno di Aruba, hunto cu famia, trahadornan y e compania di construccion, a celebra un punto importante den e renobacion di Cas Veneranda, esta e Spantenbier. E ceremonia aki no solamente ta simbolo di progreso, pero tambe ta refleha E profundo compromiso pa preserva nos historia rico y herencia cultural. Den un discurso, Prome Minister Mike Eman a referi na e vision original di restauracion di Henny Eman, que en paz descanse, cu den e añanan 90 a duna bida nobo na Stadhuis despues cu esaki a bira un ruina. Nos ta celebra e restauracion di e edificio cu awe a yega su dak ku un selebrashon di spantu bir i na mes momento nos ta selebrá tambe e echo ku tin vishonnan ku tòg den tur e polémika di polítika na Aruba ta kontinuá i ora ku e polítika sinti e yamada di responsabilidat pa kontinuá nos ta mira kosnan importante ta wòrdu hasí i awe ku nos ta selebrá e momento di e promé paso. den e fase di logro pa locual ta trata restauracion Cas Veneranda. Nos ta mira bek ariba e periodo caminda cu e visionnan aki di restaura edificionan monumental a cuminsa y aki specificamente mi ke corda e edificio aki cu ta awe nos stadhuis cu tabata un edificio cu tabata den deterioro total cu a kima un par di biaha y gracias e tempo ey na e vision di e prome prome minister di Aruba señor Henny Eman e cas aki a worde scapa y restaura y na e mesun momento ora cu nos duna credito awe na minister Geoffrey Wever pa e iniciativa di e renovacion di edificio Cas Veneranda, nos ta duna tambe reconocimento na e vision di renovacion cu nos pais a cana durante e añanan di e gobierno di nos y awe nos por celebra cu un otro edificio ta conoce e restauracion y nos ta hopi contento pasobra ora cu nos mira otro temanan manera e tema di renovacion di energia cu no a conoce e continuidad Cuanto tempo Aruba a perde y ora cu bo mira ariba e tema specifico di renovacion di centro di ciudad cu un minister a pesar di tabata den un gabinete cu tabatin un pensamento mezquino a dicidi cu el a reconoce e renovacion y su vision y a cana e caminda bo ta wak partinan di Wilhelminastraat cu a wordo drecha bo ta wak algun edificio monumental cu a keda inspira pa e tempo di e vision di restauracion di nos centro di ciudad y p'esey awe nos por celebra e momento aki cu un cantidad di aspecto cu ta duna nos curason toch un alegria. Djasabra tardi Prome Minister di Aruba Mike Eman a ricibi tambe señor Dick Schoof na Cocolishi pa un reunion formal. Henter e Conseho di Minister tabata presente durante e dialogo riba cooperacion politico entre Aruba y Hulanda. Señor Eman ta elabora. Reunion cu Prome Minister Schoof tabata sumamente importante y ta bini tambe den un racha di encuentronan cu nos ta tin cu Parlamento Holandes y cu Gobierno Holandes. Prome nos tabatin Staatssecretaris Sabo na Aruba cu tabata hopi importante pasobra trempan den e coalicion APV Futuro nos por a pone e base di e vision cu nos tin pa mehora e relacionnan den Reino. Despues sigui nos tabata tin e voorzitternan di Eerste y Tweede Kamer cu tambe nos por a sigui reenforsa e pensamentonan cu nos a planta acerca Staatssecretaris Sabo y despues nos a haña e Vaste Kamer Commissie di Koninkrijk Relatie di Eerste y Tweede Kamer y eynan tambe e puntonan di bista di e gobierno nobo a resalta caminda cu nan tambe a mira cu Aruba tin e gobierno aki tin un tema caminda ta enfoca riba e win-win opportunitiesnan y pa corona E contactonan aki cu Hulanda den un corto tempo di e gobierno nobo a bini e Prome Minister Schoof y mi tin cu bisa cu e relacionnan cu Hulanda a haya un perspectiva completamente nobo pasobra cu e Prome Minister tabatin hopi hopi interes pa locual ta e win-win opportunitiesnan cu nos a presenta y sigur Locual ta reenforsa e dialogo aki ta e pruebanan cu por a presenta caba di un cambio di actitud, di un cambio di postura ora cu den un corto tempo di e gobernacion colega Wendrick Cicilia hunto cu mi persona por a mehora e relacionnan cu Schiphol, yega na un acuerdo caba cu Schiphol cu ta un partner strategico pa Aruba. E tambe Prome Minister di Hulanda Dick Schoof den su bishita oficial den Caribe y durante su estadia na Aruba, el a tuma parti den varios reunionnan importante. Un di e punto clavenan tabata su bishita na Horacio Oduber Hospital, caminda el a convoca un conferencia di prensa pa duna mas detaye di su experiencia riba e isla y e desafionan cu el a topa. Na gisteren een dag eh, vol gesprekken met de gouverneur van Aruba, de minister en de statenleden van Aruba, hebben we vandaag een aantal mooie werkbezoeken. Vanochtend ben ik mijn dag begonnen met hardlopen bij de hotels van Palm Beach en langs de Eagle Beach, een van de mooiste stranden van de wereld. Eerder vandaag heb ik een Arubaanse wijngaard en een kippenboerderij bezocht. Wat een goed voorbeeld is van economische zelfredzaamheid, van voedselzekerheid en ook samenwerking binnen het Koninkrijk en wat er mogelijk is met creatief ondernemerschap. Vanmorgen heb ik een rondleiding gekregen door het, uh, ziekenhuis van Aruba. Ik ben onder de indruk van de diverse medische diensten die hier worden aangeboden. Van spoedeisende hulp en chirurgie tot kindergeneeskunde en verloskunde. Het is mooi om te zien hoe het ziekenhuis wordt gemoderniseerd en uitgebreid, om zo de kwaliteit van de zorg op Aruba naar een nog hogere standaard te krijgen. En zojuist heeft eh, de Crisis Office van Aruba haar materiaal gepresenteerd. En goed om te zien dat het land Aruba investeert in weerbaarheid ten tijde van natuurrampen, grote ongevallen of een gezondheidscrisis. En als oud crisiscoördinator zie ik natuurlijk graag dat Aruba zich voorbereidt op crisis en rampen. Dit is mijn laatste gesprek met u als pers. Voordat ik naar het Correctieinstituut Aruba, KIA, eh, bezoek. En daarmee, daarna mijn reis voortzet naar Curaçao. Ik kijk terug op een prachtig bezoek aan Aruba en een warme ontvangst hier. Ik heb mooie gesprekken gehad met bevlogen mensen die zich inzetten voor de ontwikkeling van Aruba. En er alles aan doen om Aruba aantrekkelijk te maken en te houden voor de eigen mensen en de toeristen. En ook wil ik iedereen bedanken en natuurlijk vooral alle moeders dat jullie mij op deze moederdag willen rondleiden en met mij in gesprek zijn gegaan. Feliz Dia di Mama. Gaat u gang. Y durante su bishita na Aruba, Prome Minister di Hulanda Dick Schoof a enfatisa tambe cu siguridad di cuminda ta fundamental. El a bishita varios lugar di produccion local, manera fabrica di biña, koffie y webo. Schoof a indica cu e bishitanan ta mustra cu Aruba por desaroya produccion propio, pero tambe cu e turismo mester sigui crece sin compromete e calidad di producto local. Ik denk dat uh, voor mij was het beroep, uh, de bezoek aan de, aan de wijngaard. En de wijngaard was maar één onderdeel daarvan. Het heet winery. Uh, maar wat daar gebeurt is veel meer. Er wordt ook koffie gemaakt, er wordt rum gemaakt, er wordt grote kippenboerderij. en wat men eigenlijk aan het doen is, ook voor eieren en, en slagkippen uiteindelijk natuurlijk, is dat dat heel belangrijk is in het kader van de voedselzekerheid. Uh, en dat is denk ik voor een, een land als Aruba, wat uiteindelijk een eiland is, wat heel veel moet importeren, uh, ontzettend belangrijk dat uh, er een beweging in gang is gezet. ook nu in dit geval door een ondernemer die eigenlijk bijdraagt aan de voedselzekerheid, doordat er op Aruba zelf weer zeg maar aan voedsel wordt gewerkt dat niet geïmporteerd hoeft te worden. Dat is denk ik voor de inwoners van belang maar uh, uiteindelijk ook uh, voor het toerisme. En ik denk dat het ook bijdraagt aan de discussie die natuurlijk ook in Europa gaande is. Over tot hoe ver kan het toerisme gaan. Uh, op een manier die nog steeds ook goed is voor de bevolking van Aruba en ook goed is voor de natuur in dit land. Uh, tegelijkertijd denk ik dat het ook goed is dat ik gesprekken heb met de premiers en ministers van statenleden in Aruba. Uh, omdat ik daarmee ook duidelijk maak dat ik de, de, de bestuurders in het land belangrijk vind. Dat dat ook belangrijke eh, partijen zijn waarmee Nederland graag wil samenwerken. En ik eh, vertaal eh, de, de term win-win, zoals die hier op Aruba hebben geconstateerd, veelvuldig gebruikt wordt. als een manier dat Nederland en Aruba binnen het Koninkrijk op een gelijkwaardige samen met elkaar samenwerken. Uh, en ik denk dat dat de essentie is. Uh, ja, op een iets andere manier dan is ingevuld met de woorden win-win. Maar uiteindelijk gaat het om een gelijkwaardige uh, samenwerking. Ik denk dat de, vanuit diezelfde gelijkwaardigheid en vanuit het belang van het Koninkrijk om het Koninkrijk veilig te houden en daar ook alle inwoners in het Koninkrijk bestaanszekerheid te geven en veilig te houden, is het denk ik belangrijk dat de, het land Aruba ook zoveel mogelijk zelfredzaam is. En waar ik ook net in het begin over sprak. En dat het dan ook belangrijk is dat bijvoorbeeld met Colombia, als dat kan, de relaties worden vormgegeven. Venezuela is natuurlijk veel ingewikkelder. Want Venezuela is in, in een andere positie, hebben de grenzen dicht gedaan. Dus daar is het toch een veel ingewikkelder situatie dan met betrekking tot Colombia. Ik denk dat dat ook in de discussies met de staatssecretaris op dit moment een van de onderdelen is om te kijken hoe we met elkaar uh, zowel via de Rijkswet als uh, ik weet dat in Aruba ook wordt gesproken over een investeringsfonds. Om te kijken op welke manier uh, dat kan worden vormgegeven. Zodat uiteindelijk ook Aruba in belangrijke mate ook duurzaam kan investeren in de ontwikkeling van het land. En dat de premier-minister di Hulanda Dick Schoof. Y tambe Minister di Salud Publico, Dr. Anders Mervin Wyatt-Ras a asisti un presentacion na GKMB. Identidad di gobierno ta clave den combati sangura y preveni malesa manera chikungunya, zika y dengue. GKMB ta traha den zonanan di riesgo halto manera den areanan hotelero, residencial y mangroven pa limita criadero y contagio. Durante di e ultimo añanan, e cantidad di malesanan aki no tabata alarmante na Aruba mirando e bon trabou di concientisacion di parti GKMB, pero tambe danki n'e hecho cu no tabata tin hopi yobida. Minister Mervin Wyatt Ras ta amplia. GKMB, ku ta manera di yama Gele Koorts, i einan ta un bo ta bisa entidat hopi importante ku ta zòrg ku nos no ta wòrdu piká dor di moskito i nan ta hasi e trabou dor di e bai na diferente lokalidatnan, bai na kasnan, bai na hotelnan, empresanan i tambe Lugánan ku tin hopi moskito manera bo ta bisa kanti lamá, bani mangrovenan, pero tambe e Bubali Plas, tur e lugánan i tambe manera ku nan ta bisa nan ta konsentrá hopi unda ku tin turista pa asina evitá ku tin e kontagio no dor di moskitonan. I manera ku mi por a tuma nota di nan presentashon, E kombersashon ku mi tabatin ku nan, ku nan no a haya nan den último tempu ku kasonan, so mi pregunta tabata ta si nan ta haya e kasonan di dengue, chikungunya, tur eseinan ta hopi zika, no? Dus den e sentido einan ku nan no ta durante último tempu no tabatin esei, no tabatin muchu yobida tampoko, esei tambe ta hasi ku tin ménos. Bo ta bisa brote of ku no tin e brotenan. Sinembargo, nan a trese nan dilanti ku nan ta haya si ku nunka nan no ta haya muchu atenshon di gobièrnunan i nan ta ta hopi kontentu ku e bishita. Dus esei mi a eksperensiá serka nan i naturalmente lo bai duna nan mas atenshon den kurso di tempu. Ta Minister di Salud Publico, Mervin Wyatt Ras. Y di e 17 miyon presupuesta pa Fundacion FCCA, Minister Geoffrey Wever a redestina e fondo aki pa construccion di casnan social na Aruba. Parlamentario Rutelin Lindor ta pidi un investigacion pa evalua con e inversion lo wordo maneha pa garantisá transparensia i uso efikas di e fondo. Ata un tiki fastioso ku tur hende ta bisa ku nos tin ku bai onderzoek un rato, pero inderdaad e ta juist pa e loke a señora e potencia na ku señora trese dilanti ku ta e rason dikon nos no por a djis yega duna e dishete mion pasobra bo tin ku bai wak kon awor ki bo ta bai investeer den bo sociale woningen. E no ta di Aruba so e ta tur kaminda ku bo ta wak ku sociale woningen por ta un broedhuis pa kriminalidat. Anto nos tin bai wak awor ki konhuntamente ku SCA kon nos ta bai hinka e kas sosialnan aki den otro pa asina e no mester end up ta bira ku esei ta loke ta bai bira den nos sosiedat. Manera señora ta splika ku den rabi no menor ta subi e huurnan ta subi esei ta loke bo ta wak tambe ora nos ta kapa yasa e kosnan ku hende ta keha mas tantu di dje ku si nan ta biba den kas di FCCA pero kada rato ta haña algo extra bek di gobièrnu. E huurnan ta subi. Dus e ora ei awor ki toevallig net awe tardi tambe nos tin FCCA, esei ta pregunta ku nan ku nos ta bai tin. Pero no ta esei so, ya kaba bo ta haña fondonan disponibel di di gobièrnu, pero si bo wak kon e FCCA buitennan ta sita right ku parti pafó di e kasnan ta eigenlijk FCCA tin ku take care di nan. Nan no ta wòrdu mantení. Hopi di barionan aki ta sushi, hopi di barionan aki tin gewoon dump eksistente den nan. I eseinan ta kosnan ku nos tin ku sinta na mesa ku FCCA wak kon nos ta bai korigí esakinan. Promé ku bo bisa oke mi ta yega bin duna bo djeshete mion òf yega bin duna bo plaka atrobe yega bai laga bo konstruí kasnan sosial sin tene na kuenta ku bo tin ku hou in e sosiale impakto ku bo kasnan ta bai tin. Bo tin ku bai wak kon bo ta bai richt in bo. Bo barionan ku asina e muchanan por sinti ku nan ta biba den un bario digno, ku bo ta biba nan un bario ku atrobe ta trese e dignidat na hende. So e no ta bai over di djis trese hinka kas ku affordable ta den hende. Bo sa ku kon bo ta ref en bo barionan por trese siguridat den bo pais, por trese tambe ku e hendenan ta sinti ku nan ta biba den un bario dignamente, ku nan lo kier take care di nan barionan. Mi sa ke tur palabra ku hopi hende no gusta ku nos ke bai revisa, pero anos a kabi den ta atrobe, despues mi ku mi por. Stem tur pa bai duna bo e plaka nan sabiendo ku tur e problemanan ku tin. Nos tin ku bai wak prome what is going on ante ora pa wak kon ku yuda FCCA pa bin na barionan ku ta bario sosial pero tambe ku e barionan ta hinka ku e normale eisennan pa un hende por biba dignamente den komunidat. Y tambe Ruth Lindor a revela durante un reunion cu DOW cu kia no ta cay bou di nan presupuesto sino bou di husticia. Segun segun Lindor e condicionnan den kia ta deplorabel. E instituto ta destina pa corigi personanan, pero ni pa esnan cu ta deteni ni pa trahadornan e situacion no ta bon. Ku kia no ta kai bou di DOW, e ta kai bou di presupuesto di hustisia. Toevallig pa nos el a sali bon ku kou ta e minister di hustisia, dus esei ta algu ku nos ta bai monitor, pasobra nos tur sa ku kia ta den un situashon deplorabel i nos no por tin un correctieinstituut ku nos ta bisa ku nos ke traha riba nos personanan. Nos ta manda nos prisoneronan, nos kier pa nan wòrdu korigí den kia, anto e lugá no ta bon hiká den otro, pero no ta bon hiká den otro tampoko pa e kuidadó di preso. Nos tin demasiado kuidadó di preso awor aki na kas ku burn out, pero ta e struktura di trabou ta loke ta kosando e kona aki. Lokual nos ta mirando ku nos falta hopi den sosiedat awor aki ta proyektonan bèk pa rebibá proyektonan bèk pa 12 minors òf pa muchanan entre 12 ku 15 ku por ta nèt pa leinan hasi algu nan no ta kulpabel òf Pa leynan no ta strafbaar, sigur si bo ta bou di 12 bo no ta strafbaar, pero nan ta cometiendo actonan cu ya caba ta con criminalidad. Y con nos ta bay preveni pa e muchanan aki por sigui bay mas leu? Ama traha cu casonan cu muchanan cu tempo di 12 ay ta prome biaha cu nan cay cera, nos no por a haci nada cu nan y yama cu nos awor cu nan ta cera pasobra nan tira otro den cabes. Dus si bo no. Pak aan e problema awor aki, e ta bai djis sigui emperea. P'esei Futuro awor aki ta bezig ku un lei tambe pa wak kon nos por haya e Minister di Enseñansa i Hubentut òf sino ful e ministerat pa commit ku un frakshon di nan begroting pa por reaktivá bèk e after school programs. Esei ta e úniko manera ku nos ta wak ku bo por, uno, yuda e muchanan. Yega na máximo potencial. Anto ora nos ta papia over di after school program nos no ta papiando di programanan solamente den deporte, pero tambe pa hinka arte den dje, stem projects y musica, pasobra no ta tur mucha ta gusta deporte, tin muchanan cu tin otro actividadnan cu nan ta hopi bon den dje, pero pa por commit cu e begroting pa bin bek cu programanan cu tur mucha. Si bo no ya caba ta den un un after school project, bo tin algo awor aki cu bo ta bay haci. Pues esey ta e ley cu nos ta bezig cu ne, no algo gewoon valt uit de lucht, e ta algo cu den Parlatino nos a discuss tambe bia pasa. Y di otro noticia, lider di fraccion PPA, señor Otmar Oduber, ta indica cu loke cu minister Geoffrey Wever a trece den parlamento riba e prestamo di Merca cu e prestamo di Hulanda no tin sentido. Kada kondishon ku un banko bin kuné òf un pais mester bin kuné mester negoshá. Lider di PPA Otmar Oduber ta di opinion ku e negosiashon mester ta bon pa Aruba i no djis tuma loke ta wòrdu poní riba mesa. Den e kaso aki, señor Wever ke djis aseptá loke Hulanda bis'é tanten ke haya e interes na 3.4%. P'e e plaka ta importante, pero e desaroyo di nos pais y e lucha cu a wordo hiba y e e e spirito di bo autodeterminacion p'e no ta importante, pa Partido Futuro no ta importante. Anto esaki no ta corecto. E no ta corecto pasobra manera bo a bisa corectamente, puntra bo mes e situacion cu nos ta den dje na e momentonan aki. Pa cuminsa nos tin un gobierno cu no ta trahando conforme e limp. Dus e landsverordening instelling ministerie. Nos como parlamento un sa ken nos ta pone responsabel den ningun cartera. Nos ta manda un pregunta p'esey tambe pa pa gobierno paso mientras cu ainda nan no por forma e gobierno of no por cabi forma e gobierno ainda falta minister y un minister no ta trahando conforme ley. Ke men nos ta bay pidi nan pa manda den un documento oficial pa parlamento ken ta responsabel p'e carteranan. Esun cu pa ley. Conforme Landsverordening Instelling Ministerie ta responsabel of esun cu nan a mandateer. Pasobra un hende tin cu bay para responsabel pa e carteranan. Esey ta un. Di dos, bo tin un discusion principal n'e momentonan aki cu ta Rijkswet, caminda uno, bo tin un coalicion caminda cu e dos partidonan ta completamente opuesto na otro. Caminda cu den Parlamento, duidelijk. Señor Eman a bin den e reunion mas importante desde cu el a bira Prome Minister di pais Aruba, e reunion mas importante. Cu tabata e reunion aki di Rijkswet. El a keda 20 minuut den e reunion, hiba su disertacion, e dia ta bay bin bek. Nunca mas e bin bek den e reunion ey. Señor Geoffrey Wever a bisa den reunion ami por papia pa avp, mi por papia pa señor Prome Minister, paso awor puntra na dje ki bo opinion ta ariba e expresion di Mike Eman den su disertacion caminda ke ta bisa ke Rijkswet ta anti constitucional. El a bisa mi, en por contesta mi pregunta ey, bo tin cu haci señor Eman, pero señor Eman a bay di e reunion y mi bek mas den e reunion. Pero ora ta atende cu asunto di Reino, no ta ni señor Wever, ni señor Eman, pero ta señora Helen Cruz. Ta e minister cu ta encarga cu asuntonan di Reino. No conforme lem, no conforme Landsverordening Instelling Ministerie, pero si aparentemente den un mandaat cu a wordo haci. Ante e ora ey nos ke claridad riba un materia asina importante unda cada fraccion ta para. Lider di fraccion PPA Otmar Oduber ta duna di conoce cu presidente di parlamento por trata di silencia su fraccion den parlamento, pero e realidad ta cu presidente di parlamento ta e prome cu a viola e reglanan di etica y den pais Aruba. Ta pidi pa yama un reunion publico, pero tin miedo pa yama un reunion publico pa parlamentarionan no presenta mocion y defende Aruba. Esaki segun lider di PPA Otmar Oduber. Presidente di Parlamento por purba silencia mi cada biaha. E presidente di Parlamento por kita cera mi mic pa mi cada biaha. E por bisa mi cada biaha cu mi mester haci pregunta y mi no por bin cu disertacion. Pero e realidad ta Ku e presidente di parlamento te promé ta viola tur e reglanan di étika i di reglanan den parlamento di Aruba pasobra ta pasa shen dia i ainda no a yama un reunion kaminda ku eiden den reunion públiko pasobra esei ta esei ta e miedu ku tin pa yama un reunion públiko pasobra ta den un reunion públiko bo por presentá un moshon i kaminda ku kada frakshon kada miembro riba su mes tin ku pone un posishon pa loke ta trata Rijkswet. E gobièrnu aki no tin eenheid pa loke ta trata Rijkswet. Nan no ta riba mesun liña. I pió ainda, nos komo parlamento no sa ken ta negoshando pa loke ta trata e Rijkswet aki. Nos sa ku na nivel ambtelijk tin un grupo di trabou ta trahando, pero klaramente pa un motibu, pa historia den Reino, nos tin un prome minister awe ku ta bou kuratela fe day one. Su partner a pone e prome minister bou kuratela riba e diskushon prinsipal ku tin andando pa mas ku sinku aña, kual ta relashonnan den Reino pa loke ta trata Rijkswet. Pero ki ora bo mira e hulandesnan na Aruba, bo ta mira minister presidente esun ku ta hiba palabra i e minister Gerlin Cruz ku esun ku a pone minister presidente bou kuratela ta esun ku ta tuma desishonnan patras di kamara. E parlamentario Dangui Oduber a hasi bishita na Rogers Beach pa mira e trabounan ku tin andando, pero tambe pa mira e parti ku a keda kla i e beyesa ku esaki tin. E proyekto ta forma parti di e masterplan ku a keda hasi pa asina upgrade e area di Baby Beach i Rogers Beach. E proyekto aki tabata forma plan di e masterplan di Cerro Colorado ku tabata konsistí di Invershon den mehorashon di infrastruktura, beautification, perkurá pa krea un espasio di rekreo, upgrade henter e área di tantu Baby Beach i Rogers Beach i awe nos ta kontentu ku e vishon ku nos a drenta gobièrnu kuné na aña 2017, despues di algun aña ta wòrdu kristalisá kaminda tantu e proyekto di mehorashon di infrastruktura, Beautification y upgrading di Rogers Beach y tambe Baby Beach ta wordo entrega, ta finalisando ke men sigur bunita proyectonan cu nos localnan ta bay haci bon uso di dje, como tambe nos turistanan. E intencion tabata ta pa mehora henter e area aki, percura pa nos crea un boardwalk di e trapi caminda nos a entrega caba algun aña pasa, conecta esaki cu Baby Beach pa asina nos por crea un espacio di recreo tambe ke nos ta sumamente agradecido y sumamente orguyoso di mira cu despues di algun aña e proyecto aki a wordo finalisa y cristalisa caminda sigur manera mi a bisa tanto nos localnan como nos turistanan ta bay haci hopi bon uso di e area aki cu manera cu nos a ñe na aña 2007 tabata den un estado di decadencia, den un stadio di deterioro. Nos a compromete nos mes pa haci inversionnan y percura pa awe tin un bunita area pa recrea. Tabata parlamentario Dangui Oduber. parlamentario Evelyn Wever-Croes tambe tabata presente na Rogers Beach y ta indica cu e vision pa renobacion di Baby Beach y Rogers Beach ta un vision cu a cuminsa for di Gabinete Wever-Croes dos for di aña 2017. Importante ta cu e vision ta keda implementa pa ciudadanonan di Aruba y turistanan por goza di dje. Awe nos a bini pa mira e avansenan di e trabou akinana na Rogers Beach ku ta parti di ful un masterplan di desaroyo na e banda aki di nos isla. E ta un proyekto ku nos a kuminsá kuné durante Gabinete Wever-Croes dos i mi ta gradisí Minister Dangui Oduber pa su vishon pa trese desaroyo na e banda akinana di nos isla. Ya kaba na Baby Beach nos a mira hopi desaroyo, nos a mira un invershon den e tennisbaan, tennis courtnan i awor akinana akinana na Rogers Beach. Bo por weita ku tin un bunita kaminda di asfalt poní pa hendenan por yega mas serka posibel di e beach. Bo por parker i bo por pasa dia ku bo famia na un bunita playa akinan na Rogers Beach. Normalmente bo ta skucha hopi biaha ku beachnan ta wòrdu kitá for di pueblo, for di komunidat. Den e kaso aki, e proyekto aki ta trese mas beach, beach mas grandi, pa komunidat. I esei tin di aber ku e parti mi tras, ku tabata tin pa hopi aña un parti di asfalt bashá ku ta stroba ku hendenan por yega na e santo, pasobra esei ta un asfalt. I parti di e proyekto ta ku ta kita esei. Bo ta weta tambe kiko ta limítrofe kinanan kaminda outonan por yega, no por yega riba e beach, i e beach ta bira mas grandi pa mas hende por gosa di dje. Mi ke gradisí un biaha mas kolega Dangui Oduber pa su vishon komo minister di turismo pa esaki. Mi ke gradisí ata ku a pone fondonan disponibel pa esaki i tambe mi ke gradisí DOE ku a hasi un tremendo trabou ya kaba durante ku mi tabata minister di DOE nos a pone prioridat na tipo di desaroyonan asina pa riba di brug. Ku esaki Aruba ta bai haña un bunita proyekto ku nos por bin gosa ku nos famia i nos yunan sanamente por gosa di nos dushi lamá. Senta Parlamentario Evelyn Wever Croes y nos ta bai un break keda cu nos ora nos bin back nos ta cuminsa cu nos noticianan internacional. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan laga nos kuminsá ku nos sekshon di notisianan internashonal titulá Merka i China ta bai di akuerdo pa baha e tarifanan ku 105% pa 90 dia. Asina mes, dia 12 di mei 2025, esta awe, na Ginebra, Merka i China, Nan a yega na un akuerdo pa redusí nan tarifanan resíproko signifikantemente pa un periodo di tres luna den un esfuerso pa aliviá e tenshonnan komersial kontinuo. Merka tin planeá pa baha su tarifanan riba importashon for di China di 145% pa 30%, mientras ku China lo baha e tarifanan riba produktonan merikano di 125 pa 10%, ku tur dos pais ta bai di akuerdo pa inisiá un kuadro di diálogo nobo pa sigui ku e diskushonnan komersial i ekonómiko. E akuerdo a bini despues di kombersashonnan ekstenso den fin di siman ku e meta pa aliviá e tenshonnan kousá pa e konflikto di tarifa kresiente inisiá pa e invoerrechten haltu di presidente Trump riba produktonan chines. Ofisialnan a deskribí e kombersashonnan komo produktivo i un mihó kaso. Despues di anunsio di anunsio aki i futuronan di Merka a subi mas ku 2%. Hang Seng di Hong Kong a subi kasi 3%. E akuerdo ta deeskalá konflikto di tarifa temporalmente, pero ekspertonan ta señalá ku e tregua di 90 dia ta laga insertidumbre signifikante pa loke ta trata futuro negosiashonnan i impakto ekonómiko. Laga nos skucha un resumen di esaki. The United States and China agree to slash tariffs for at least the next few days. The major percentage cuts by each side and what to expect when the stock market opens to start the new week. The U.S. and China have agreed to significantly cut reciprocal tariffs against one another for now. We have reached an agreement on a 90 day pause and substantially moved down the tariff levels. Both sides, on the reciprocal tariffs, will move their tariffs down 115%, Treasury Secretary Scott Bessent announced in Geneva on Monday, May 12th. The deal follows a weekend of discussions between Bessent, American Trade Representative Jamieson Greer, and their Chinese counterparts in Switzerland. Slashing tariffs by 115% will reduce American levies on Chinese products from 145% to 30%. Additionally, China's reciprocal tariffs of 125% on American imports will decrease to 10%. The two countries will continue talks on trade and the economy over the next 90 days. In a joint statement, the U.S. and China also said they will establish a mechanism to continue discussions about economic and trade relations. Stock markets worldwide rose almost immediately following the announcement. U.S. futures are up on Monday morning, with the Dow expected to rise about 2%, while futures in the S&P 500 are nearly 3% and the tech-heavy Nasdaq is up 3.5%. House Republicans proposed deep Medicaid cuts as part of Trump's big, beautiful bill. House Republicans have unveiled their plan to save American taxpayers billions of dollars as part of President Donald Trump's big, beautiful bill. Late Sunday night, May 11th, they proposed at least $880 billion in cuts, many of which were to Medicaid to help cover the cost of $4.5 trillion in tax breaks. While Republicans claim they're rooting out waste, fraud, and abuse to generate savings with new work and eligibility requirements. I tambe otro título, Trump ta konfirmá ku su gobièrnu di Merka lo aseptá un avion di luho, kual ta un regalo multimilionario di Qatar. Asina mes Donald Trump, presidente i aktual kandidato a konfirmá ku e gobièrnu di Merka tin planeá pa aseptá un avion Boeing 747-8 di luho komo un regalo di parti di gobièrnu di Qatar. Segun presidente Trump e avion lo wòrdu usá temporalmente komo un Air Force One durante su mandato den un transakshon transparente. E rapòrt ku e avion ta bin for di un famia real Qatari i lo wòrdu reahustá pa uso presidensial. Qatar a enfatisá ku e donashon ta mas un transakshon entre gobièrnunan i no un regalo personal. E avion eventualmente lo bai den e presidente su bibliotek presidensial. Esaki a kousa preokupashon den servisio sekreto ku ta konsiderá e idea aki komo un problema pa seguridat. Dus lo mester bai hasi inspekshon profundo pa evitá di haña spionahe den e avion aki i diferente instansia di seguridat manera CIA i NSA lo ta involukrá den esaki. Laga nos skucha un report. Has just confirmed that the Trump administration plans to accept a luxury jet from the Qatari royal family that will then be retrofitted and used as Air Force One for the remainder of President Trump's second term. Now, this is highly unusual, and it's raised a lot of questions about one, whether it's legal, and two, whether it is ethical for the president to accept such a massive gift from a foreign government. Now, this is a plane that President Trump has actually toured previously. It was parked at Palm Beach Airport earlier this year. The president and his aides had a tour. I was told that after the president was boasting to people about how nice and luxurious the plane was. And technically speaking, we're told how this will happen is that the Qatari Ministry of Defense will transfer the plane to the Pentagon. Now, the Pentagon will be in charge of retrofitting it and modifying it to make it useful for a president. It's raised many questions, and of course, this comes as President Trump is headed to the Middle East this week, and that includes a stop in Doha. Y siguiendo cu mas noticianan local, en conexion cu Dia Internacional di Libertad di Prensa, Universidad di Aruba, UNESCO y Red Arubiano di Prensa Profesional, rap, a organisa un charla AI and the Future of Local Media, Digital Progress with Human Values. E tardi aki a consisti di dos orador, un di nan ta e presidente di rap y periodista independiente Melissa Stamper. El a bai hopi bon. Esaki ta e prome biaha ku nos ta traha huntu na un evento unda ku nos ta para keto riba e importansia di libertat di prensa. I e aña aki e tema tabata ta Kiko ta e impakto di inteligensia artifisial riba libertat di prensa i media? Komo komo prensa durante di mi keynote mi a focus riba ki impakto e tin den e konfiansa di e sektor públiko riba kon periodistanan ta trese notisia. Un voorbeeld ku mi a duna ku ta un voorbeeld lokal ta kon ami a traha na Amigo anto ora ku nos ta traha notisia nos ta pone nos nòmber Tras di e notisia, pa bo sa ken a produsí e artíkulo aki. Na Kòrsou esei ta diferente. A nan ta nan ta purba di protehé nan periodistanan dor di no pone e nòmbernan, pasobra e ta un isla chikitu i tur hende konosé otro. Den e kaso ei mi mester a splika ku Aruba ta diferente, ku si mi no pone mi nòmber den un artíkulo di Kòrsou, nan no sa ora ei si e ta verífiko òf nò. Esei ta un voorbeeld den kon konfiansa ta hunga un ròl grandi den periodismo. Mi ta experiencia otro pasobra mi ta traha cu diferente media outlets den diferente pais. Mi ta traha regionalmente, mi ta traha cu Corsou pero mi ta traha tambe cu Hulanda y mi ta traha cu Merca. Den esaki cada un di nan tin un sistema di traha diferente pero mi por bisa dor cu mi ta traha afo mi ta sinti cu mi por bisa ku hopi konfiansa ku mi ta traha ègt independiente. Dus mi por hasi mi storianan sin tin miedo di persekushon polítiko òf si tin miedo ku komersiantenan lo rabia riba mi artíkulo. Antes esei ta hasi ku mi ta sinti ku mi por bai mas dip den e tópiko ku antes mi lo tabata por a hasi. Y tambe Herrick Henriquez, director di Aruba Trade and Industry Association, tabata un di e panelistanan cu a papia riba e topico di inteligencia artificial y su influencia. Señor Henriquez ta haña cu AI tin su bon aspectonan pa tene cuenta cu nan den diferente sector laboral. Sí, awe nos a papia un tiki over di e experiencia cu ami tin mes den AI den mi trabou y tambe den e sectornan na Aruba. Ya, pa nos e ta algo cu bo mester us'el como un tool. Bo mester imagina cu bo tin un Google, pero AI ta un Google, un Google on steroids manera bo bisa. Dus e tin echt tur informacion cu bo mester di dje eyden. Pero e diferencia ta di un Google ta cu un AI bo por Bo por spar kuné, dus bo por papia kuné, anto haña bo ideanan. Ta kosnan ku mi mes a usa pa idea, kosnan pa yuda ora nos skibi artíkulonan, kon bo por yega na bo standpuntnan. I ora ei bo ta tresé dilanti na bo miembronan tambe pa wak kon nan ta sinti di eseinan. Dus e ta ègt un tool, bo mester imaginá bo mes ku bo ta papiando ku e persona mas sabí di mundu, anto e sa algu di tur kos i e ta yuda bo ku esei. Sí, ami ta eksperensi'é hopi komo hopi positivo. Mi sa ku den un komunidat tin un, ya, un fear, tin un miedo di AI, tin un miedo di kambio. Nos tur tin miedo di kambio. Ami vooral, Ami juist gusta cambio, mi gusta ta e frontrunner den cambio, pero cu un bon comprension cu tin un miedo den pa cambio. Y esaki ta algo cu ta trece hopi miedo di dje, paso banda di no solamente e e tur e storianan cu bo ta scucha cu bo trabou ta bay wordo replasa door di AI etc. Eseinan ta cosnan cu nos mes algun aña pasa a caba den nos corporate event nos a trece dilanti cu bo no mester tin miedo di AI mes, bo mester tin un miedo di e personanan cu ta usa AI cu ta subi productividad, cu ta bay traha mas productivo, mas miho. Anto esey ta e unda nos ke yega ta cu bo mester us'e pa bira eigenlijk mas productivo. Pa bo hasi e kosnan ku eigenlijk bo gusta hasi. Tin kosnan den trabou ku bo no ègt gusta i ai lo por yuda bo, anto e ora ei bo por hasi e kosnan ku bo gusta. Dus esei ta kosnan ku nos ta trese dilanti i den e panel tambe nos a papia un tiki over di esakinan. Tabata Herrick Henriquez di ATIA. Laga nos pasa pa un noticia educativo. I tambe interesante ku titulá Fiesta di Cinderella, dikon hopi muhénan yòn no ta gusta baila te ku mainta mardugá mas. Sera mes, ki nos ke men ku esaki? Wèl, den un investigashon nobo kondusí pa e marka di kuido di kuero yamá Number Seven, A sali afor ku solamente 5% di hende muhé britániko a bisa ku nan anochi perfekto ta enserá baila ku amigonan te mainta. Segemen 5% so. I 51% di hende muhé gusta bai drumi trempan despues di un anochi di fiesta i no ménos ku 65% a bisa ku nan lo preferá di no sali at all. Esei ta loke ku eigenlijk nos ke men di kon hopi muhénan yòn parse ku awendia no ta gusta baila te ku mardugá mas. Ademas, durante e último sinku añanan, 400 klùp nokturno a sera rònt di e pais debí na oumento di gastu, un redukshon den e entrada disponibel di hende i un bahada di kultura di bebementu ku ta wòrdu dirigí parsialmente pa un konsientisashon kresiente di e efektonan di alkohòl riba salud mental i físiko. Ta esaki basta positivo tambe. De hecho, aña pasá e Wall Street Journal a deklará ku nuebor di anochi tabata e ora nobo preferí pa drumi pa hendenan den nan 20 pa 30 aña. Ta mustra ku hende ta drumi mas largu ku nan tabata hasi anteriormente. Segun Washington Post, por ehèmpel, hòmbernan merikano di edat di 15 pa 24 aña ta drumi 50 minüt mas pa anochi ku e grupo di edat aki tabata hasi na 2010, indikando ku probablemente nan tin mihó enfoke, estado di ánimo i funshon kognitivo durante dia komo resultado. Pues, e ta parse di ta un desaroyo saludabel. Wèl, esaki ta parse mi edukativo i tambe positivo i mi ta kere en bèrdat entre nos kren di amisatnan tambe nos por ripará ku bèrdat awor aki ta mas importante drumi trempan pa bo lanta bon i por traha bon ku bai fiesta te ku marduga. I den un item positivo titulá Kon pa motivá bo mes pa e siman nobo di trabou. Esaki ta un item spesialmente pa awe ku nos a kaba di kuminsá nos siman nobo, awe djaluna. Pasobra hopi hende ta sinti un falta di gana pa traha bek despues di wikènt. Aki tin tres téknika ku bo por purba pa drecha esaki. E promé, buska pa sa dikon. Dikon bo ta trahando? Dikon bo ta trahando na e trabou spesífiko aki? Na ki manera bo ta kontribuyendo algu positivo na bo komunidat òf na mundu dor di hasi bo trabou? Si bo sa kiko ta bo dikon, Motivashon ta bini mas fásil i naturalmente. E di dos ta praktiká gratitut. E ta kambia manera kon nos ta pensa. Tur dia, skirbi tres kos ku bo ta gradesido p'e relashoná ku e trabou. Purba di no ripití e mesun puntonan di e dia anterior. E akto di buska algo pa ta gradesido p'e ta kambia nos perspektiva i nos sentimentonan. Awo e di tres, e di tres punto ta haña speransa. Awo, lo bo ta mas felis den un otro trabou? Bo por puntra bo mes. Lo bo ta mas felis den e trabou aki si bo djis pasa un dushi vakansi? Kisas un vakansi bo mester. Awo, tin algo bo por kambia na bo mes pa hasi e trabou algo mas positivo? Òf. Algu pa traha riba dje den futuro ku ta duna bo speransa? Traha un plan. Skibi e pasonan i traha pa esaki tiki tiki. Tin un meta i tin un speransa ta hasié hopi mas fásil pa ta positivo ariba un djaluna. Dus mi ta ripití e tres puntonan, e promé ta buska bo dikon, e di dos ta praktiká gratitut i e di tres ta haña un speransa. Esaki ta e tres puntonan importante pa asina bo por kuminsá bo siman nobo di trabou hopi mas motivá. Hopi bon, mi a gusta e item aki. Esaki ta un item saká di Karina Wever. Super bon, mi mes ta wak e puntonan importante aki pa mi traha riba nan. Super. Um, y awor aki mi quiero recordar bo oyentenan hasi bo kos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarjeta di compras local. Recordando bo tambe cu un seguro di cas bon protegi, un seguro di auto bon cubri, bo por haña esakinan na New India Assurance cu semper ta cla pa asisti bo. Y tambe Cuts and Curves ta habri te cu 10 or di anochi, nan tin un gym nobo y moderno. Si ainda bo no a haña bo chance pa bishita e gym aki, bo por pasa einan, bo tin te cu 10 or di anochi. Nan tin um, paketanan pa tur kartera, nan tin uh, miho machinenan, lesnan den grupo motivante. Asina ku pasa na na Cuts and Curves, pa asina bo kuminsa traha ariba bo reto. I finalmente, manera tur djaluna, nos ta konkluí um, nos programa ku un bunita mensahe positivo di Shanti. Laga nos skucha kiko Shanti tin pa kompartí ku nos awe. Bon bini na Gota di Pas ku Shanti. Ta mitá di aña kasi. Tempo ta pasa lihé. Pero si nos bai mas poko poko i pone atenshon, nos por ripará e variashon i kambionan subtil. Manera den mart, e aloe ta saka su flor, e tortuga ta pone su webo, den aprel e biento di kuaresma ta drenta, i awo den mei e sekura ta drenta i e kadushinan ta saka nan dader. Mesun kos e kunuku tin su temporada di duna kosecha. Naturalesa tin su ritmo i siklonan, meskos ku e luna i planetanan. Kada temporada tin su kambionan i propósito. E ser humano tambe tin su temporada ku siklonan di kambio. Pero nos a krea un estilo di bida di outomatismo. Nos kier produsí mesun duru, mesun hopi henter aña, manera ta mashin nos ta. Esaki a bira un kustumber. Nos tambe ta traha pa renobá, físikamente, mentalmente i spiritualmente. E ta natural i sano pa krea hábitonan ku ta alineá ku e épokanan di kambio i renobashon. Un ehèmpel ta e kustumber di purifiká ku yuna i purgashi un bes pa aña. Reflehá un rato riba bo kustumbernan. Bo ta pegá den outomatismo? Kiko ta kustumbernan ku bo por introdusí ku ta nobo i sano pa bo renobá i krese? Hasi un reflekshon simpel. Siña konosé bo ritmo. Ki orario di bo dia bo ta mas spièrto i vital? Bo por rekonosé un patronchi di energia di vitalidat durante e aña? Tep simpel pa renobá i kibra rutina. E ta meskos ku ta kòrta un mata pa e haya forsa atrobe. Ora bo kòrta outomatismo, bo por sigui krese mihó despues. Wak pa e djadumingo ta un djadumingo di bèrdat. Sosegá tambe. Saka tempo pa rekargá ora tin trabou duru i largo. Tuma mini breaks. Esaki ta evitá ku bo ta gasta bo mes. Hasi kosnan pa mehorá bo energia i vitalidat. Invertí den un nutrishonista, entrenador òf coach. Krea un retrato personal. Alehá di e zonidonan i bochincha di mundu. Bai kana den naturalesa sin bo telefon. Si por, biaha bai un kaminda nobo bo so. pa refreská bo sentínan. I mas simpel, awe mes, hasi algo espontáneo ku ta un regalo sano pa bo mes. Por ehèmpel, bai wak solo baha despues di trabou. Koi un ruta nobo, keiro bai kas. Òf drenta kama mas trempan awe ku un buki. Konosé i onorá bo temporadanan di kambio pa asina bo sigui evolushoná. Awe, tuma e kurashi pa varia i krea un balans nobo den bo bida. Danki pa sintonisá Gota di Pas ku Shanti. Masha masha danki Shanti pa e dushi noticia aki of e dushi um, artículo que ta comparti cu nos tur djaluna positivo y semper super bon pa nos cuminsa cu nos siman di e manera aki. Oyentenan masha danki pa sintonisa 90 grado bo kompas den noticia. Acompaña nos un bes mas mañan diesosor di merdia aki mes na canal 90. Cu Desi trae control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Rey Dirks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe, pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe Paga online cu online banking Regla servicio cu Setar WhatsApp Regla mas cos na Setar Kiosk. Ey ruman, nunca mami te para den rij. Ban online bera. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta facil mes. Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.